Kardom don marli atum, si pini nanglitum aphan isi prekjek mate nemethang pen keklem pon asai arnivang lahai sitame nanglitum aphan isi paklang pon ingtung. La ajat akam ave ahut pen, la nohok dam akam ave ahut pen hedi, lalo si bari bithung along neli methang pon, neli methang pen kechorche pon lahelo Parok Jangphong arong. Si biri along kachotiki pon asai keklem kedam lahailo, athema voreng avarsai mate sakuri ta avedet apot lahai si pusi choklem pon mirlo jo, si jo don atum lahailo, la Parok Jangphong arong pen la kove abagan ta nanglitum aphan paklanglo. Si ladak chiripho do, chiripho alongle along abangke kove arong abang theroilo jo. Si la non ningkan kethom lote akove athe abang chulik pon long ikpo, lasonsi neli matha ponlo. Ningkan kethom ba non ningkan phli ba lote chok ikpo. Anke adak adak abangke la Parok Jangphong jo lahai si cho-edunlo, athe penang an dolo. Si labangke amu la hithi, hithi along kejor jor le limu pulo. Laso limu abangke lake kaji limu pusi pulo, Parok akhei pen amen ke. Si kaji limu lata penang an athe do. Si labangke Thambenai arong lo. Jo lapusonsi biri along chorchilo lapen la ke-etang chulik long bom akove arong along abangke la gulmuris si neli ahin pen cho-edunlo. Halahai ke lake gulmuris lo, hapu an ta dolo. Si penang an gulmuris sitame neli chotiki pon lahailo. Si nanglitum aphan pini abangke laso asai neli ahin pen pipisi klem pon ma hem along nohok dam akam ave ahut lahai si neli choklemlo. Pen lahenlo jo, lake phinu jonthi pusi pu amen chininedetlo don atum. Labang mo comment along nangpachini tha. Jo, phinu jonthi pu arong ta la-an avelo lake jo. Jo, lake don avelo jo. Phinu jonthi lo, atheng kechonlo, lata kemenpo, athe kangtanglo. Non irui bak lote kemenlo lake. Anke kemen ta lake athe lirseng ajat don atum pen lahailo. Parok Jangphong ta kedap alom ta neli chulik tang do, dak alom ho. Konat lone ho. Jo, lake si karkli ahut ke-en luru arvo, luru arong. Lake arong so dak anang terek lo. Hapu aphang bahari do, hala punat ta. Pen lake phinu jonthi lo, kove bagan. Jo, kedap. Jo, lake jo, don atum, Parok Jangphong. Jo, angsu kave jalo lake. Lake angsu avelo, belati pusi kepulo. Jo. Lapen isi abangke lahenlo ho, don atum. Dak lok rong 8000 do. 8000 piece do dak ho, kove aklim kepari. Lake jo. Si nanglitum aphan paklanglo. Jo, 8000 piece do lake ho, pano jo, jo. Lake jo. Labangke la chu barikha si ke-e la. Echakchak avelang arong abang. Echakchak avelang, lake non ningkan kethom lo ateng ke-e melo lata. Penang 2024 parilo. 2025, 2026, 2027. 2027 aningkan ke-e melo. 2027 aningkan abangke lata e pon thu melo ako, lapuson jo. Pen lahai sitame kematha ponlo, non ningkan kethom pen aphi lot pulote dak emethang along alongle abangke dolang. Lasi arnam adak atur pen jongsi kove jongsi arong thi-et-e pulo tangte cho-edunpo pusi mathalo ho. Lalo don atum jo lahailo, si lahai si neli choklem ponlo. La kam ave ahut abangke neli lasonsi choklemlo lake jo. Si lahai anta arong aklim saidelo, bap chophulaplo, pangram ripinlo. Lalo don atum. Oho! Jo, biri kachophuri. Thangthe, thangthe. Inglong ma o. To, to, to. Oi, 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 oi. Lalo. Ghurai ning, ghurai ning, kalang, kalang. Ladak ta iphang dolo jo, don atum. Lata Luru arong lo, neli choduty ponlo. Chorkli chophijo apor ahut abang ke nangkok tahai. Pen Ruipharkong arong dolo. Lata Ruipharkong arong lo. Lason thaksi penang an lapu neli son sonni la-an vet pen sitame methang chobor-i ponlo, cho-e ponlo, cho-e pu asonte avedetpo. Si cho-e ponlo neli pen jo lata. Atheng bahari lo don atum jo lata jo. Angtuk ta dopiklo jo, angtuk acheterek nangpo, laso angtuk si la non barikha ahut terek nangpo don atum. Lalo ateng ke ako arong do thupikpo. Neli ke echeng ke angtuk si jirpo hem pensi kachovan, ingtuk hini vet. Bike along pensi chovan, non abang ke penang an dolo, lata kalanglo jo don atum. Jo, abang ke. Jo, lake theso lang, non si atheng chon lang labang ke. Si lalo don atum. Puan ta kove kling saidelo 8000 piece do. Na. Puan ta kalanglo don atum. Jo. Kove klim saidelo lahai ta nanglitum aphan paklang ponlo lasi. Ke lake neli kove abagan lo. Dak chiri pho do, neli kove ke-e abang pachetang-etlo labang ke. Si lason thaksi anuttin sitame methang along chobor-i ponte cholongji pusi neli matha, lake thambenai ke-iklo. Thambenai ke-ik arong ta dolo, methang chovok aphan kedo jo. Lalo, lata thambenai ke-iklo. Parke lahai ta thambenai ke-iklo. Jo, lapusonsi neli cho-e ponlo. Lapen non ke-e thu nangji penang an dolang. Lata jo don atum lata phinu phanglo. Dak ta angtuk dopik ano jodi. Hong lake atheng chonlo jo dak ta atheng dolo. Menmelang phinu jon thi saidelo. Lahai abang ke thambenai keloklo. Laso alamlo. Thambenai kelok. Lalo don atum lapen la dolang. Labang ke Luru aphang thelo lake. Jo, Luru hem alongsi cho-elo. Aphang thepiklo. Luru hem alongsi cho-elo. Laso dunthu labang ke Phrilangdung lata hem alongsi cho-elo jo don atum jo. Phrilangdung. Phrilangdung arong ke narikol arong ta chopari dunlo jo. Ladak narikol arong kadokave dak rong pho dolang jo. Dak rong pho dolang lake e un-edetlo, ke-e tang na penang an dolo. Pen jo. Lapusonsi kove klim ako non jo katerek ning dopik lang jo, nursery kuri ning lason thaksi non bari along pen lapuson kepangrum nangji penang an dolang. Pen lahai henlo jo Arnam abikron. La ningkan kimi ahut ritlo ritjai along ilitum Arnam arni aphan ingtat kove Arnam abikron lata inglong dam jokplot pen jo hem alongsi cho-e ponlo, lahai henlo Arnam abikron lo. Non ta ipak lahenlo ho. Jo. Dak bari alongsi cho-elo neli ahin pen. Si Arnam arni aphan ta apor ateng pen mo chepame nai laso ke dorkar. Pen labang ke han. Lake han kanglit, inglong han kanglit lo. Lata biri alongsi neli cho-elo jo. Akrap chothonsi. Lahenlo. Han sangbi. Han sangbi pusi pudam. Han sangbi lahenlo. Si don atum lasi lason athak lapen non narikol a neli narikol kepari lapen kove moneng ke-eji aklim labang ako nangpaklang pon thupo. Jo, don atum lake thengbon arong lo. Thengbon ta penang ansi lapusonsi cho-e pon bomlo. Jo, athe te athe lo don atum jodi. Thengbon athe side delo jo. Lake inglong thengbon si hem along kacho-elo neli. Jo. Thengbon lo. Bojar hithi jo kachonam asonte ador sopik, ilin alongsi phlikep anan. Lalo jo, lahai tame hem alongsi neli cho-archilo. Lapen dothulang, neli nangpaklang pon thupo. Lata kalanglo don atum jo ingdai pikpik jodi. Ingdai o jo, lasi nanglitum aphan nangpaklanglo, athe ta dopik jo. Lalo. Jo, don atum. Ladak narikol la jo kepari. Lalo, narikol arong kepari neli la non barikha nangli. Lote non abarikha nanglelo pulote lake 1 feet dangpo jo. The tantunlo, ladak kadokave rong 20 do. Pen hamo adim abang rong pho do. Kadokave rong 25 lo, lata choparilo neli si. Choparilo, hem along erongvet pensi neli choparidunlo. Ini ke erongvet, arong edo ke lahenlo ho. Jo, laso athe si neli pariklo, lang-ik tha don atum. Lahenlo, penang sitame lahai krilo pulote dak lok ta the phokep do, laso the phokep ta ako paripon thudetpo. Laso alamlo. Lasi nangpaklangponlo, lapen kove arong. Kadokave rong 4000 do, 5000 do lake la non, non abarikha non abar la. La non apor nanglelo pulote, non abarikha apor nangle te emelo lahenlo. Si nanglitum aphan nangpaklangponlo don atum jo, tet un-elo lake arong pensi phurpon tak angton pensi mo lake enpon nangpo. Kiphur nangpo lake hem si parilo methang si. Jo, lake si lapuson si neli ahin pen mane hem apor kedo ahut hedi. Puson si neli choklempon ajatlo jo. Don atum jo, lahai ke ha. Jo, mepikpik arong the-olo. Jo. Lasi nanglitum aphan nangpaklanglo. Dak kadokave rong 4000 do, 5000 piece do. Labang, lalo. Pen adunthu ako nanglitum aphan paklang ason dolang. Lake inglong abirik manlo. Jo, dak arong bahari jo. Pen dothulang, neli nangpaklangpon thupo, non abangke. Jo don atum. Non abangke lake kopilo, nanglitum chini ma, labangke theso. Theso arong, halai ke athe lo ke. Athe jangkrai lo, athe kemen ong-ong lo. Ke neli hem abangke dak abangke chulik abang ta ave, cho abang ta ave, lason jo. Si nanglitum aphan nangpaklanglo, athe ta dopik, halai ke athe jangkrai lo, dopik an jo hedi. Lason thaksi hau panta ke-e dam do, kadokave rong 20 bak sose. Lalo, lapen laso dunthu kaprek arong nangpaklangpon thulepo. Kaprek arong abangke lahenlo. Lake nanglitum chini ma. Inglong pensi, inglong asor alongsi neli kephandunlo. Lake pranso. Pranso arong jo. Arong thetano la rong ni henlo. Aro chebahanglo. Pen jo. Don atum ne non nangpaklangji abangke. Lahenlo. Jo, atheso saidelo jo don atum jo di. Lake atheso saidelo pranso. Lake mo athe akemen ke lake birik a-color ason lake erchop, erchop pu lake. Athe bokbok atum ason. Bokbok athektheklo athe ta ketheji. Mo dak jangkrai pu lake. Lalo don atum. Si nangpaklanglo. Pen laso dunthu lake ako limu abagan lo lapu nat abangke. Tet un-elo lake achar si nangpaklang chotlo. Don atum angsu dopik. Angsu abang do-o seta athe abang ta dolang jo la ethe. Lapuson dolang jo la ethe lo. Kajilimu, jo. Lahenlo. Abagan ho lake athe kemen lo jo don atum. Kalanglo athe kemen lo lake ho jo. Lake jo athe kemen, athe kemen lo. Kajilimu lahai ke mo dorkar aphan pusi likledetlo. Ko laso dunthu dothulang. Lake dampijuk, dampijuk arong. Jo. Dampijuk, dampijuk arong lo, non amat abangke pangphar phelang, pathe thelang. Lason thaksi dampijuk ta rong pho throk ne do bari alongsi cho-elo, ningkanvang chodun longver. Ladak atengri pen an an ho. Jo, ladak pen an ho. Dak pensi mo nangchonpro po aro dak pen anta la aro bahang along anta do-etpo pu anta jangkrai pu latum abangke. Ho pu anta do-o jo ho. Lalo don atum. Kelak onglo. Pen akaprek kaprek abang pen jo don atum labang ke pilo tespat aron. Han along kejok, sa along kejok, lalo don atum. Jo, lake ha. Tespat arong di. Tespat arong lo don atum lake jo. Lata kacho-e dunlo. Hiti pen chovansi cho-e choklo. Hodai ta sa kejun along adap lote. Non kangsam apor sa along labangso arvo chojokpon nem pruplung titiklo. Lasi sa jun-i-i lo. Si lake ne kove abagan thulo ko. Lapu na la along kaprek abagan lo. Jo, la kadokave amo chiri pho lo. Ke-etang pu adim lo. Okay. Pen la arong kethe kethe along an abangke golmoris pini si padundunlo. La golmoris arong lo lake jo. Non ke-e nang dopik lang don atum lasi. Lalo lasi sakuri ave, bakuri ave, jata ave. Choklemdun thekthe si lapusonsi choklemlo don atum jo, golmoris lo di. Lalo pen non ako elong dolang ho. Non puthot non abarikha non ningkan kimi nangluchok pen arve nangsunlo pute non ke-eji adim puthot pini pen adim kepan kecheng loklo, labang ta ako non chiri pho. Chiri pho adim kepan adim nangpaklang ponpo don atum dei. Jo don atum chiri pho adim lo lake. Aphrang ta ke-etanglo, seta ako non ta adak kethai dunthupo. Jo, adak thepikpik la. Jo. Don atum dak abang lo. Lake jo. Ho lake ke-etanglo la paingkai chen an abangke. Paingkai chen halaso paingkai chen pen an ke pu nat abangke ladak pen ako chiri pho la non ningkan kimi nanglut lote barikha nangle lo pute edun phitpo. Si non pen jo. Lahai kepangthai loklo. Si jo. Don atum dah lo. Hala ke neli mehai lo, Rongphar asangho. Alanglisi neliphan kam nangrapver kaita, ningkan arjon sitame alanglisi nangkeraplo. Jo. Ingrampik don atum. Jo. Si lalo don marli atum, nanglitum aphan isi nangpaklang pon pini abangke lalo. Anuttin sitame kechobor-i pon abangke nangji. Non ni pho bak na lang di mehai? Di? Ni pho bak lote tangpo di. Te non ni pho bak lote tangpo pusi pu. Pedap pen ta jo ingrampik hala kove arong pini anta do non. Lahai anta kepan pon loklo. Dopik jo bap arthatpik don atum. Si sonlo don atum, lasi anuttin ta bor-i nangji. Keklem kedam kadokave pusitame chibor-i pon rep si keme. Si neli ahin pen sitame sakori ave pura eneng abangke chipa-oi dunde neli sita. Si sakori le avedet sita lapusi choklem pon bomlo, pusi chobomlo, pen osomar ta lapusi school padun bomlo. Lapusonlo jo, ladak pensi tangka sitame avarsai sikai si hini ta si lapusonsi churi pon bomlo, lahai bepar beha lahai chojor dunpo lapusonlo. Si kadokave aphan sitame neli labangso video abang nangpaklanglo. Si kadokave ta isi mesen si mathaji ma pusi neli ahin pen isi kematha damlo. Si kadokave sitame bor-i raprap nang, bor-i rapet nang. Si lapuson le ilitum choklem hur kadokave pusitame ilitum reng rapet nang. Si kardom kadokave aphan sitame neli ahin pen pachini pon, paklang pon lapu-an avelo. Kardom.